Ka Jylla Black Flag Bike Rally, Khubor Khasi Student Union Sngi Balang, Kala wanrah ekajing Shah Pynjulor kikali, haki Mynta bapher jong Nongbah Shillong. Hakani ekajing ki, kat tu kat ningut kibriu kila Shah Thombor, bat bontli kikali sorkar, kila Shah Pynjulor kinthop ya kat tu kat ni, kibla Shah Thang. Kat kum kajing tep kakali escort jong kipulit, kawai kakali NIC, kawai katrok telekom, bat kat tu kat ni kiwai pan, ha FCI Maulai, la Shah Thang ya kawai kakali sorkar, umar jong Subhash Chandra Bose ha RR colony ubla Shah Pinpra. Shwakani kirikhot ke KSU kila Pinlong ya kajing yakhi dakaba wa abana hamin skaterian dakaba bo ikibana kibakeno bak sorkar karon kajing bamsap ha ka thongkam thongjam ki pulit kila wengno ikibana bat pinklan ya kajing pahara. Kani kajing Ïaid paidbah kalong hadian ba ka KSU kala Pinlong ya kajing yalang paidbah ha ka khatnyo bat khat phra trik unailar hadian ba ka seng kala aipor khatsan Sngi ya ka sorkar banjuba bhalor kimat jingdawa ki santli kiman ki kinthop ya ke jingpin sngo paidbah halor ke Shri Simen ke jingpin trekam pura ke MR SSA arjar khanriu ke jingpin trekam ya ka an jong ki nong trei bela arjar arpho bat ki jingdawa ban pin kala ya ke rukom thongkam ha CMS bat CM ki jingtho ke jingekhi ke KSU kadang pinmi ya ke jingkli halor ke jingsngan ba ke jinglong jingman Nongbah Shillong ba kali sungai lah what time Iperti yang tak ke Iwan. Kuwi ke peram kuah kanai pi. Ivan,ไปคอนแรมกว่าลายสกอมคันตอมฉันแน่ประการนี้ทำเป็นบทเองกินหลักพา Bun sen kibrum juk kli phagi yang tang ki khmat phom chna yi ya phayo dai còn Ivan ông rồi cái bên husu cái gram mò tọt bún cái gram tem etiar đi ki có con đây nè ya khi biểu ngài này nè mà em khi mà vào tâm anh em già hết em sẽ là ngâm sang kẹo vào cậu Kami ni pedi yang pi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata bau cina bau sains suruh. ngaku ai ama lai Tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa wong hikai go nongkong daga sampul desain go ar dah hikai daga desain mana je ya kan ga sampul desain. Jadi ni ke cek tu ram sorkar mah. kamu dah terang laduk mesin dia sikit kamu kuat